Асхыстағы Михаил Иванович Чебодаевтің адынаң школа-лицейнің пасталығ класстары ікі хатылығ алынҷа турада ӱгренчелер. Мында сигіс кабинет, ікі сменада 444 пала ӱгренче. Полған на класста 30 азыра пала парта кистінде одырча. Андағ хыстым оңдайларда ӱгренчелер палалар. Ӱгретчілерге тоғынарға аар. Пастағы февральдаң сығара паза пір тоғыс пасталыбысты. Пастағы класстарға килер палаларны іҷе-пабалары школа пазын тыпчалар. Ӱгренҷілерге чахсы піліс пирчеткен ӱгредіг заведениезінзер кӧбізі кіріп аларға кӱстенче. Пӱӱнгі кӱнге пу школада палаларын ӱгредерге сағынчатхан кізілернің 70 азыра пісче кірді. Пастап олғаннарны школаға пас салчабыс. Анаң соонаң іҷе-пабалар хаҷан оларға тоғыс хоостыра маңнығ ползалар, психолог палалардаң хада танызар ӱчӱн собеседованиеға ағыл килчелер. Кӧрчелер, хайдағ сурығлар палалар піл полчалар, хайдағ сурығлар палалар піл полбинчалар. Анаң андар іҷе-пабалар школаға олғаннарны тимнеп парчалар. Асхыс аал халғанҷы чылларда кӧп хати ӧс парды. Палалар саны ідӧк хозылча. Че Асхыстағы чалғыс школа прайзын сындыр полбин сыхты. Ӱгретчілерні пу кирек уғаа сағыссыратча. Халғанҷы чылларда палаларның саны ӧсче, Асхыс аал улуғдаң улуғ полып одырча, а школабыс хайдағ полған кічіҷек, андағох ла халча. Анаң арта класстарда пала саны ӧсче. Мының алнында 20-лер, 24-ер пала ӱгретчебіс. Иң не кӧп сан полған ол, 24. Ам пу халған чылларда 30-ар, 32, 34-ер пала пір класста ӱгрет парчабыс. Пастағы классха килер палаларны пазындырар тоғыс школада узаратылча. Ӱгретчілер кӱстенчелер прайзын школаа аларға. Аннаңар пу чылда пастағы класстарда ідӧк кӧп пала ӱгренері кӧрілче. Ӱс, тӧртче пастағы класс поларға айабас.